Democracy means that people can enter politics, represent and explain their ideas, and that citizens can decide which ideas and proposals are best suited for them. The essence of the system is the act of voting, which, over the course of history, has often changed shape. Den Akt vum Vott huet sech entwéckelt zënter dem 19. Joerhonnert. Viru am 19. Joerhonnert huet een, gouf et keng Geheimwal. Dat heescht, do huet een e Bulletin vun doheem matbruecht, deen op der Hand ausgefëllt war. Dat heescht, deen, deen ausgewäert huet, virun allem wann net vill Wieler do waren, dee konnt relativ einfach novollzéien, wien wéi ee Wieler gewielt hat. An déi Entwécklung, déi kënnt schonn virum allgemenge Wahlrecht zu Lëtzebuerg 1879, wou d'geheim Wahlrecht agefouert gëtt, mat de Wahlkabinnen, wou een kann säi Bulletin ausfëllen, deen een ab deem Moment och am Wahlbüro selwer kritt, also net méi vun doheem matbréngt, an deen och dee Moment genormt ass an deen een dann och selwer an d'Wahlurn leet. Dat ass d'Garantie vun engem fräien a geheime Wahlprozedere, wat eigentlech och zu Lëtzebuerg 1879 eng grouss Revolutioun duerstellt. The way the urn is built is significant. It must ensure that no malpractice is possible at the polling station. Hei hu mer d'Wahlurn aus der Gemeng Wal aus dem 19. Joerhonnert. Dat ass effektiv, se gesäit sou aus, wéi mir eng Wahlurn och haut kennen, dat heescht e Schlitz, wou ee säin Ziedel dramécht. Déi hei huet nach eppes Spezielles, déi huet zwee Schlësselen. Dat ass eppes, wat mer haut net méi kennen. Haut sinn d'Urne versigelt während dem, während dem Wahlprozess, fir dass een net kann Bulletinen eraushuelen oder Bulletinen dramaachen, fir d'Wahlresultat ze verfälschen. Am 19. Joerhonnert ass dat zu Lëtzebuerg mat zwee Schlëssele gemaach ginn, déi zwee verschidde Leit aus dem Wahlbüro dann haten, fir eben ze kontrolléieren, dass déi Urn net konnt bourréiert ginn. Bourrage d'urne ass eng Méiglechkeet fir Wahlen ze verfälschen. An dowéinst ass deen Objet vun der Wahlurn och eppes, wat extrem vill an de Gesetzer beschriwwe gëtt, wou Garantië musse gi ginn, wéi een, wéi dat auszegesinn huet, fir eben déi Fraude ze verhënneren. Hautdesdaags hu mer éischter Urnen, déi duerchsichteg sinn, aus Plexiglas, Eebe genau wéinst aus deem nämmlechte Grond, fir ze kontrolléieren, dass do net net Schmu gedriwwe gëtt dermat. When the voting process is over and the counting is done, we know who has enough votes to enter parliament. Whether or not this has always been strictly applied is a different matter. Dat hei ass eng Foto, déi ass 1934 gemaach ginn, wou den éischte kommunisteschen Deputéierten an d'Chamber gewielt ginn ass. Dat war de Zénon Bernard. An déi Foto ass ganz rar, well de Zénon Bernard ganz genau een Dag an der Chamber war. Déi aner Deputéiert hunn nämlech fonnt, also eng Majoritéit vun aneren Deputéierten hu fonnt, hie wär net gutt an der Chamber. D'Kommuniste wären nämlech eng revolutionär Partei. Hie kéint also keen Eed op d'Grande-Duchesse ofleeën, well et well e net fir d'Monarchie wier, an se hunn also seng Wal net validéiert. Sou ass de Zénon Bernard dann den Dag drop aus der Chamber ausgeschloss ginn. Dat ass e Prozedere, dee relativ ondemokratesch ass a weist, datt et och zu Lëtzebuerg awer Tendenze gi sinn, fir Walresultater net onbedéngt ëmmer eent zu eent unzëerkennen. Reit sech natierlech an an déi Angscht vum Kommunismus, déi et an den drësseger Joren a ganz Europa ginn ass. Mee et weist, et hält eis awer och de Spigel vir, wéi mir zu Lëtzebuerg selwer mat där Démocratie parlementaire heiansdo ëmgaange sinn.